padayon nangyari anay ang pagpanagbalay sang isa ka kamatanon nga nagaharana sang ini nga mga buhat no sa mga pamatanon sa unang mga henerasyon. Mo ini ang kabilang traditional nga mga pamatanon sa una. Yari nagapanagbalay sa wala pa makasaka mo ini ang imbahan nga ginahalad sa mga pamatanon. Ari ang tigulo o kon panagbalay. Okay, no? Kumuya to, no? Ang bilang pangharana, no? Ginatawag na harana, ito kalabanan sa mga pamatanon, kapamangkot, kung ano gid pala, no? Ang tawag ng harana. Alam nyo, sa ako lang yan abutan, no? Lain gid ang harana sa una, lain man sa subong, no? Sa subong ya, pag title lang ang harana, no? Pero hindi sing harana ang dating, no?
iniiya ang isa ka ba tawag nga harana bilang palagyan sa pagkilalahay o kung pag-abyanay sa mga sultiro o sa mga pamatanon, no? Pag sa mga o kung mga sultiro o sa mga dalaga, no? Umuwi siya ang natawag nga harana. Ina sa mga tradisyonal na paggawi, no, sa ulan, no? Okay, no? Yari, no? Samtang naga-ara na kita sa sulod sa palay, no? Amo na pag halad sa mga kanta, sa mga ambahano, no? Nga para o kung mga love songs bla o kung mga pang muna ang ginatira nga mga ambahano. Yari ang ambahano nga nagatigulo, no? Sa tulong, sa ulan, kaya medyo nag-ulan. Sa tulong sang ulan, ako'y mapagyagan. Sa tulong sa ulan, sa tulong sa ulan, ako'y matumtuman. Matamis mong yukon, nagulipon sino ka. Pananaw ko ang imong larawan, gusto kong mahakson pagkalukalo ba. Ang mga kahidlaw kinatos lamang, ang imong kaanyang kaganasan ko, hintay ikaw idlang, ipayon ko ikaw sa tulong sang ulan. Sa tulong sang ulan, ako mapagyagan. Sa mga palad ko, ako'y nakalipan. Ang luhong inday, may dalang kalipay. Sa tulong sa ulan, ang tulong ko inalang. Sa tulong sa ulan, ako'y matumtuman. Matamis mong yuhong, nagulipon sino ka. Pinapananaw ko ang imong larawan, gusto kong mahakson pagkalukalo ba. Sa mga kahidlaw kinatos lamang, imong kaanyang pagkinasaad ko, hintay ikaw idlang, ipayon ko ikaw sa tulong sang ulan. Sa tulong sang ulan, ako'y mapagyagan. Sa mga palad ko, ako'y nakakitaan. Ang
ulo sa tulo sa ulan, no? Yari pagid, no? Ang bahanon natulong kulang na magayon. Sa langit
pasilip. Okay na? Umuyat to no, ang paano no, nga nagatigulo, bulak na magayon no. Para gid sa aton nga pato. At tali pabaluso naman nato ng dalaga, galing kay Wais yung dalaga sa tupad ko. Ang dalaga ta to sagwa no, sa mga New York, sa Florida para sa kay Ma'am. Sa kay Mama Miri Ricabar no, mayara sa Florida, sa Bungwan sa kay Mama Emilien Tirigusa mayara sa New York no. Kag labi na gid no sa mga apon ng mga ano dire sa Hong Kong o sa Singapore no. Sanday Ma'am Health Sciences Bungwan sanday Ma'am G. Ma'am Oneba no. Kag sanday Abyan Bubuitan kag si Abyan Fidel Rapis no, mayong hapon lang no. Labi na gid sa kay Inday Lori Abuela no. Ang wala gid nagalangat sa paggalantaw diri sa ato no, o kung sa pagdiyo o kung sa pagsuporta si Toto Edward Rivera no, mayara sa Canada no. Canadian citizen no. Ay hugali, may pahibalo ako sa inyo no. Karon no, yara kita karon sa gabi no. Sa RMA no, sa Harana no, kay gina nakaistorya na kami sa management no, sa kaya no, sa RMA no nga isa ko no sa karon sa gabi no alas 7 hasta magalas 9 no. Sa live man yang radyo mo live man YouTube mayo gani ko na base ko makapano kaya dalaman ng pagkuanaton sa mga ano sa mga ay madamo nagamuno sa ako no nga tani nagkanta lang ikaw sa radyo kay ang ibang tod may cellphone pero yun, hindi wala pwede may wise signal pero kung sa radyo iya bisa na ano lang mga pagpwede gid sila yang makapamati no. Tama ito bilang ina para ko sa radyo tungod man sa advice no sa aton nga mga followers o mga subscribers no. Okay no, padayon kita no kantis galing maano na kita galing sa pila ka mga shout out no gikan sa aton mga kautulan. Happy watching sa kay Wilmer Antonio na hambalya. Mayong hapon tayo sa inyo dyan kag sa tanan nga taga subaybay sa programa mo. More power and God bless. Thank you. Happy watching sa kay nong Eduardo Rivera. Mayong hapon. Kidlaw man sa ako ka-live. Sa dasong gali base ko no sa Domingo ay sanglit kami ara kita nga sa radyo no. Dasong nato ng atong pagbase makaumpisa kita alas 2 no. Alas 2 dili lang kita para temprano pa matapos. Dikta ako sa aton nga bandito sa ano no sa city no sa radyo no. Arimen. Happy watching sa kay Annalisa Tito niya sa may Pavia Iloilo. Mayong hapon. Happy watching man sa kay Oliver Samaria. Mayong hapon. Shout out sa Aldamar kag Cordero family sa Alimujan halin sa kay General Mix Vlog. Happy watching. Okay no? Yari gali no? Kaya idolo tato sa inyo no? Ini nga paano? Sanglit kaya agaw pis kita nga nabilanggo sa mga nagliligan nga adlaw so ini bilang pasalamatan na naton kay daw medyo nagluwag-luwag na ang aton nga pagkakita diri sa aton nga malay no magagawa kita hindi seryoso so ini nga ambahan no kaya mo na po nini sa nga tama ko rin no lisod ang aton nga pagkulag no yari ang ambahan no nga nagatigulo pis nga nabilang hindi matungkad ang mga problema sa mga katanguhan narapin
pala ang tuyong upon mga plano. Sa kadumalahan sa atong gobyerno. Bangod sa COVID-19 na kita ang nagapaghukaan ay isang pistis na sa aula na pinangko. May gahulat pa ay nagkasulhayan na kinatikanan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglako magot, ang kasinhan natin maangko. Hindi lamang kita magtulak ng pag-asa, kaya nga kung Ginoo may kinatiganan. Kayang kaluwasan lamang sangkap sa tagsa pagtuog at pagsalig sa iya. May gahulat pa ay nakahiwayan na kinatikanan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglao magot, ang kasulhay ating maangko. Hindi lamang kita magtulak ng pag-asa, kaya nga kung Ginoo may kinatikanan. Kayang kaluwasan lamang sangkap sa tagsa hukot na pagtuog at pagsalig sa iya. Kayang kaluwasan lamang sangkap sa tagsa hukot na pagtuog at pagsalig sa iya. Okay na? Ito na ang paano nga nagatigulo ang pistis nga napilanggo, no? Yari pa gid, no? Ang ining ang bahano, no? Nga nagatigulo ang OMG. Sa
wala ng sapat mo. Ako bravo, halos walang sintahumanan. Nakabuka pampasok at mga pinggan. Ikaw lang ang sa akong kaisipan. OMG, excited na kita kumakulang kumano. First time pa lang na akong panakitan. Daw sticker ka na nagpigit sa panuntuman. Naapala na hindi ka binalitan. OMG, na-frustrated na kung pangulaman sa iyo. OMG, na-frustrated na kung pangot lamang sa iyo. Okay, no? Namuyat to, no? Ang bahanon nga nagatikulo, OMG, no? Antes na makita ko na yun, yari naman anay, ang pila ka mga shout out ikan sa aton mga kauturan. Para man. Request ko na sa nung Edward kang handumanan. Shout out kayo ni Ning Hassel de la Cruz mo ng lantaw. Lantaw nung. Ay, thank you. No? Okay, no? Kaya gina pa nga maigid, ining ang bahano, no? Para gid sa aton nga pinalangga nga nagasuporta gid sa siningang Kaligawan. Sino? Ay, birthday ko subong ni sa aton nga pa, no? Na aton nga brother-in-law, no? Magulang ni Mrs. no? Si Manoy, no? Ukon si Manoy, Nick ukon si Nicanor Haula. Sa ikapira na subong? Ha? 54? Ay ka 64 ala. Sa ika 64 niya nga edad, no? Kasi way pa. 64 kung 54. Galing senior na galing si Mrs. Hindi mong patay daw ka. Sabi ko, ano yung pamagsigay senior na maninig, no? Manoy, no? Happy birthday lang, no? Sa imo, ika 64 matagama. Diyari, ang ambahano, no? Naging pangabaygin dito kung Eduardo Rivera. Ang ambahano, mga natulong, handumana. Akong kapal
Okay, no? Uyo to, no? Naging pangabaygit. Ang bahano, no? Pangabay nito to Edward Rivera, no? Ang ngayara sa Canada, no? Sa Canada siya pay wala siya nagahalin, no? Diri sa aton nga kalingawan, no? Kay bala nyo mga kabyanan, number one din siya nga nag-admire sa mga ambahanon ng mga Ilonggo. Hindi siya ako ginadmiraran, ang mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Kag nagustuhan man niya nga atong mga ginapangdihon ng mga ambahanon, no? Ano na nga wala man siya nagabulag, no? Sa aton mga kalingawan, no? Okay, diyari pagduli, no? Ambahanon nga nagatigulo panyo sang himaya. Ayaw ka makikinig, kamukul sa luha, samtang nakarinig, dughang ko daw mamuha, mahilisan tanyo, pangiyong sa himaya, nagbuot ang kapunga, mahabang ng magulang. Makita ko ikaw na nagkahilig dito, daw kinakuryente ang aking kurasyon. Hiling ko maantos sa kaugali mo, nagtulog sa iyo. Marunong kita kung katutuwa, maghihugmanan, siwalan katapusan, tas mo kaghapos ko ang mangintalaksan sa matuog na gugma, gugma na huwara. Kung tinugid namin ang mga buong na trahedya, sa likod mo lang na handa magsuporta, hindi lang pangalata sa atong magsusunta, atong masaluhan kung ano man ang problema. Makita ko ikaw na nagkakilibigo, daw kinakuryente ang akong kurasyon. Hiling ko maantos sa kaugali mo, nagtulog sa iyo na nagkakilis mo. Marunong ay kita, tugtog katugtugan, maghihugmanan, siwalan katapusan, tas mo kaghapos ko ang mangintalaksan sa matuog na gugma, gugma na huwara. Kasunugid man ang makabuot na trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta, hindi lang mapangalaga sa akong magkonsulta, atong masaluhan kung ano man ang problema. Atong masaluhan kung ano man na problema.
Okay, no? Amo yato no ang mga ambanon nga gindulot ako sa inyo, no? Sa inyo pagpagabay, no? Dito ya ang ulihin, no? Ato na po gindulot sa inyo ang muna to gina ang pangabay nito ko Edward Rivera itong handunan. Okay? Ya, antes makita na yung padayon, yari anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton mga kauturan. Mayong hapon tayo pero pa shout out watching from Rodriguez Rizal kag sa pamilya ko alin sa kay Danilo Jr. Villarin. Happy watching. Idol Gid Forever, amo gid ginaabangan ko ang live mo tay kada Domingo mal ni Reni Vicencio. Happy watching. Hindi lang sa ano, pwede po kamo kalantaw karon sa mga alas 9 la. Alas 7 hasta mga alas 9 no. Dira sa Harana no, sa Rimen no. Dira mabatian ko pwede magabuna karon ka kwan. Pwede ka mo ka-comment no. Kung ma-request ka mo karon pwede man sa gyapon. Okay? Ito siyempre para na iya sa mga wala klase mga may cellphone to bro. Kapit pa mga parang mga edad-edad na pagkatulad ko no. Wala na nag-usar sa cellphone, pero radyo do gilang ilas na nga pagsalig no. Ang makausar gid sa cellphone ang mga millennial sa subong. No? Okay no? Yari ang ambahano no bilang duha na lang gali ka ambahano ng dulot ang inyo no. Kay karoba si patrasan kita mapailu-ilo pag puro dugay-dugay no pagkatapos sa sinyo. Okay? Yari ang ambahano nga nagatigulo walay angay. Simpo ay handa ang sarap na makipahit sa nag-aagay kung ang luha at sa sanok ay handa sang inin mga luha ikan sa pagkakauduhan ko itulong na ang mga
sa pagkag Okay, mo ito no, wala yang ay no, na bilang mo ito no, si kaduhasan ang mangin katapusan nato ng bahanon para sa inyo. Yari ang ang bahanon nga nagatigulo malakat. Okay no, mo ito no, bilang po tapusan nato ng bahanon no, nga nagindulong sa inyo no. Antes sa no, antes kita magtanong yari anay ang ato extra.
ayos na at ayos na alam. Nagtapusan panay nating bungkanan. Ang pagharanatan ng palagyan. Sa gugma na hintip, tututang sa langit, sa pagkalaran. Lisensya pa na paipay sa inyo, tagbalay. Upang ilalaman at hintay. Tapos pala ako hindi matugay. Bilang tanggap lamang, bilang tanggap lamang sa pagkakataon. Lisensyang pagkapay kay sinyon ka pala. Bumanila naman ang matapos pa lang maglusin hindi matugay. Bilang tanggap lamang, bilang tanggap lamang sa pagkakalahay. Idawat na itay kami muna tuon. Pupusan pagsugit na lang piledo. Kasi mo kilalahon pa mo mga amigo. Virgilio Silya na ka alias kay Pero. Tunay nga Ilonggo. Amo yato no. Bilang mga tapusan na to, no. Tubtub naman sa masunod nga Domingo, no. Hindi magkalipat, no. Karon, no. Pag gusto mo ay 2 oras ang aton na karon nga pagkuan sa harana, no. Dira sa RMN 774. Okay, maraming salamat kag mayong hapon lang. Sinyo ta.